Kirundi hari umugani baca ngo burya ngo uza gutamba neza nk'umuntu agikenyera. Ahantu ubona ivyo bintu bisonewe naha hari isoko y'umugwiza atunga bitwa Siyoni. Ntidukeneye ko Fabrice ari azaratubwira ibiriko birakogwa. Bigasha bigora gutahura kungene umuntu ku giti ciwe no kuvuga un commerçant privé individu usanga isoko yiwe ari yo soko ya mbere kandi teye imbere mugabo gasho usanga ibintu vy'igihugu vya leta umuntu ntarimwe abijejwe mwe muvyo natarakambira ukiba mwese mugenda habita ku isoko kwa Siyoni muce mugenda ku isoko bita Ruvumera mugende ku isoko bita Kotebu murabe ayo manorme mukuraba imvo zatumye aya masoko agumasha kuko kugeza kwino sano urababwiye yuko tutaramenya icyatumye amasoko asha bace bafata kizimyamwoto byari kubaza kubiza kuvomera amagazo y'abakuru igihe rya soko yari kwirasha mu mwaka wa 2013 murabizi neza irishira hamwe ryitwa Ubaka Nation Group rigira gatatu canke kane mubaje kugira ibi byo kubaka biciye muri leta ntidukeneye ko Fabrice ari azaratubwira ibiriko birakogwa burya n'umudandaza twebwe dukeneye ko leta itubwira ibiriko birakogwa n'ingene biriko birakogwa no kungene mu vy'ukuri ivyo bintu biriko birakogwa ubuya bitandukanye na Sino Africa bitandukanye na bijya vy'amabanki turonka umuco abarundi bamenye neza yuko tukibona mu gihugu abantu bari muri leta badandaza ntabanye bazoronka na gatoya wo kwiyumvira ibintu vy'igihugu muzogende murabe narabivuze kuri Havyarimana abasoda bose bari barabadandaza abapolisi bose barabadandaza muri leta barabadandaza aha kwa Mobutu nabone vyaruko igihe ca Mobutu baradandaza bakagira ibintu bakuye mu minwe abantu bose barorera bantu mutaritura BMBC Group muriko murahomba. BMBC Group nishira hamwe rutura ryubaka rigaca rigurisha amazu kuva mu bihumbi 2012. BMBC Group ririko rirubaka amazu mu gisagara ca Bujumbura ibigwati vy'amazu meza cane hafi uburari igihumbi umve tubahonje. BMBC Group iriko yubaka ibigwati vyagutse cane usangamwe amazu amajana n'amajana aho ni muri quartier Miriware ya mbere Diaspora City Tenga na Gahage nayari karaduzwa mu matongo y'abantu. Abakiriya ba BMBC Group hanini n'aba diaspora. BMBC Group ifise amatongo kwica ibisabwa wiguriye inzu yawe mu nyuma ntazuguruzuguru. BMBC Group ikubakiye inzu ushobora kuriha cash canke bukebuke canke kwidanirizo mari imyaka 10. BMBC Group irubaka inzu igacishiramwo vyangombwa vyose ukinjira umenga utashe muhira. BMBC Group yarazize kuzera inze umva kabirya kayo yifitiye n'inganda zihingura ibikoresho bijejwe kubaka ayo mazu. Murashaka kubakisha amazu y'uburaro amahinguriro amahoteli amashure ibitaro n'izindi egere BMBC Group ifise aba engineer b'inzobere kandi bo ku rwego mpuzamakungu. BMBC Group muzoyimenyera ku mazu yakaka kandi akomeye cane ku biciro vya mbere biri hasi mu Burundi. Kwisanurwa ry'ikibanza cahoze citirirwa canke kiri mu isoko nkuru ya Bujumbura Marché Central de Bujumbura yarizwe ku izina rya Sojemak. Iyi soko murazi neza yuko ivyayo byamaze igihe kirekire cyane tubivuga ko kuva itariki 27 z'ukwezi kwa nzero mwaka wa 2013 mu gihe cyo mu gatondo turiko turegera nk'isaha imwe ishiramwe rikome ryarabonye ibibazo byariko biraba turatelefona abakuru batari bake mu iyo mwanya mugabo nukuri twatoye bake ntababesha mu ico gihe kugeza yaho n'ibikizimyamwoto twagiye kubaza dusango cagiye kwivomerera amagazo y'abakuru. Ivyo rero byaratubabaje kuko isoko yahiye turorera hamwe bavuga ngo umupfumu apfanywe n'umuntu bimwe bita kwishishitira turishishitira turabura ayo dushira nayo tumira isoko irashira tokombera twese tubona. Ivyo bintu rero
twebwe twabonye mu ishiramwo rikome kumengo vy'ukuri nta cigwa vyadusigiye, kuko mwese murabizi amasoko atari make yarahiye ari ngahe Bujumbura. Mwibuke isoko yo ngaha kwijabe irya bita marché de Jabe, mwibuke n'ayandi masoko atari make yahiye. Vy'ukuri nta kintu kigaragara twovuga ati kiragaragara kiraboneka neza cakozwe kugira ngo ivyo bintu tubikuremwo icigwa. Reka rero tugaruke kwa hahoze isoko nkuru ya Bujumbura. Mwibuke yuko imaze gusha havuzwe ibintu vyinshi, mugabo twebwe twari twiteze yuko ubwa mbere habanza kuba amatohoza tukamenya abantu baturiye irya soko. Si nivyo vyonyene, twavuga turi n'ayandi masoko yose yaturiwe canke yahiye, kuko vyari bigoye kumva kungena amasoko arenga 35 ashobora gusha nigere haboneka abantu bakoze ivyo bintu canke ingene vyakozwe ngo abarundi baronka umuco. Kuko ikintu tuba dukeneye irashobora kuba ari umuriro wavuye indani, byo nibisanzwe, nuko tugakenera kuronka umuco n'abahinga bigenga, ubutungane bugakora tukabona ko vy'ukuri ibintu vyagenze neza. Ivyo oyi jewe kugeza kuno munsi ntiturigira tubibona ngo tubone ingene vyagenze. Aho tuja tumvuga amasoko muri rusange, aho nico kintu ca mbere tuvuga ko atakigwa twakuye. Yavuze yuko ubutunzi bwahiriye mwahawe dusongura ya Bujumbura bwangana n'ibice 20% bw'ubutunzi bw'igihugu cose, ico bita PIB di Burundi. Ivyo rero murumva ko amafaranga ari menshi cyane, no kuvuga ko igihugu carahahombeye ibintu vyinshi cyane, aho tutavuze yandi masoko. Nico gituma tuvuga tuti uravye ibice hafi 20% by'ubutunzi bw'igihugu cose PIB di Burundi, ukaraba abadandaza barenga 5,000 bahakorera, abona bari bazwi, donc 5000 commerçants. Ukaraba ku isoko yari isoko yo mu karere, le marché régional, kuko abanyarwanda, abatanzania, abakongomani nabo mu gihugu hagati bose basumira mwahaho dusonguru ya Bujumbura. Kumva rero kubona atakigwa twayikuyemwo tukamara imyaka 12, kuko uno munsi dukuje imyaka 12 isoko itarakuburwa, atakibona kimwe turaronka kugeza nuno munsi. Murumva neza yuko mu vy'ukuri na twebwe abarundi n'abadutwara umengo ntituzi ikintu kikwiye kuba prioritaire, kuko buryo umuntu wese atera imbere agira ikintu bita la projection, no kuvuga kuraba imbere, ukaraba ico shira imbere kugira ngo ushobore gutera imbere. Ivyo rero utarashobora kubigira kenshi bica bigora. Naha rero twebwe tuvuga tuti ntivyumvikana ngiye tuzigeze dukuramo ivyigwa, tube turetse kugira kibe twita rehabilitation, kuyisubiramwo. Iyumvire mugende ngaha hari isoko yitwa Ruvumera, marché de Ruvumera, mugende hari isoko yo kwijabe, mugende hari isoko, amasoko yose muri rusange mugende murabe. Mu bisanzwe tumaze kubona ibintu vyabaye, hari ibintu bishika 5 leta yatuza kuba yakoze mu masoko n'ahandi hantu hose hari nk'amalimentation manini. Ubwa mbere leta yategerezwa kuba yategetse abadandaza bose yuko baja mu assurance, bagashiraho assurance ku buryo ubwa mbere bakogira assurance kuzijya nyubako, hanyuma bagashobora n'abadandaza bakabasaba, kuko leta burya niyibona nijeje kurabira no kubonera abantu ibintu vyononekaye, burya igihugu kirahomba indirectement ou directement. Ikindi naco leta igomba gukora cyaba cakoze nuko baba bashizeho zijya nzira, mugende murabe harya amantu zenyaca bijya bita kizimyamwoto ibintu vyononekaye. Harayo bahora bifata mu jisho bakagenda bakabuza abadandaza ko bashiraho ibintu, mugabo usanga inzira zose ziba zaraciwe bacubaka isoko. Ivyo usanga ari harimo ibidandazwa. Muraraba kuri Kotebu n'ahandi ahantu ubona ivyo bintu bisonewe, naha hari isoko y'umugwiza tungo bitwa Siyoni. Bigasha bigora gutahura kungene umuntu ku giti ciwe, no kuvuga un commerçant privé individu, usanga isoko yiwe ari yo soko ya mbere kandi teye imbere, mugabo gacho usanga ibintu vy'igihugu vya leta umuntu ntarimwe abijejwe. Mwe muvyo atarakambiro kiba tuvugisha ukuri, mwese mugenda habita ku isoko kwa Siyoni,
muce mugenda ku isoko bita Ruvumera, mugende ku isoko bita Kotebu, murabe ayo manorme nayone mugabo nijya kwa Sioni sinazi kwica manorme yose, mugabo biravye neza urabona yuko yo yifise ivyo no kwita norme par rapport y'intu imodoka zirinjira mu isoko ukabona ko by'ukuri bashobora kuronka aho baca, naho nawene amakosa atari make kubera amafaranga ari hishura urabona ko mengo ntibagira kibikontorora. Mugabo mu gihugu igiture cyamaze kwanga indaro usanga mu bisanzwe byo ari byo bica biba. Ikigira kabiri amasoko yateza kuba yakorewe inzira aboca migihe habaye nk'icaduka nuko bari guca bashiraho ibi bita ibimodoka bya kizinyamwoto bikaba bihari, bace bafata kizinyamwoto byari kubaza kubiza kuvomera amagazo y'abakuru igihe rya soko yari kwirasha mu mwaka wa 2013 turarondera turabura aba ibindi ngo byari byapfuye ibindi ngo byari hehe sinzi. Ivyo rero navyo ni kintu cari kuba cabaye. Kigira gatatu cari kuba cabaye nuko bashiraho bya bindi bakoresha mu kuzimya bite bita les insectaires. Ivyo murabona neza ko navyone atabihari, mugende mu masoko murabe ko ivyo bintu biriho, bimwe bakoresha mu kuzimya usanga bategeka ko bigomba kuba biri kunzu ku masoko byari obligatoire, kandi ivyo bishigwa nande na leta nibishiraho. Ivyo bintu rero ntivyigeze bikorwa navyone. Ivyo bintu bine rero nivyo bitwereka neza yuko mu bisanzwe atacibwa twigeze dukura mwibi bintu byo gukingira amasoko, bibi by'amasirasi, bibi byo gusiga inzira mu masoko, bibi byo gushira ibi vyuma bizimya ama insectaire mu masoko bijya bashira ku mpome canka handi kugira ngo umuriro wadutse bazimye mu maguru mashasha zitaraza hamwe kugira kimwe twita la culture de prévention des risques. Iyo culture de prévention des risques rero zitabaye navyo usanga kiba ari kibazo. Ivyo rero twebwe mwishira hamwe Oricom twifuje kuvyibutsa mwa kino gihe turiko turibuka imyaka 12 irangiye isoko nkuru ya Bujumbura ihiye. Ikindi twagomba gushikiriza nivyo tubona bikuye gukorwa. Dusaba ko leta mu vy'ukuri batubwire ivyo bariko barakora, kuko ibi ni neza ya twese, batubwire ibintu bariko barakora kugira ngo ibintu amasoko n'ubutunzi bw'igihugu bikingirwe. Kigira kabiri nuko twifuza yuko abadandaza bose bakora mu masoko mu mafaranga leta izokoresha asubiwemo mw'uyu mwaka w'amafaranga turimo, yuko bavuze yuko abarundi bose bategetse yuko bogira ico twita carte d'assurance maladie. Mbega none kubera ikibi by'amasoko nahone leta itofata ingingo yuko abantu bose bokingirwa bakaja mwajya amashira hamwe y'ubwishingizi kugira ngo ibintu by'abantu bikingirwe, kuko nababwiye mwa kino gihugu ntitugira umuco wo gukinga tubicishije mu masirance. Ikindi twagomba kuvuga kigira gatatu hejuru yugushiraho ibi twavuze byo gusiga inzira ama insectaire n'ibindi, twebwe tuvuga tuti leta nikore ibishoboka byose ishireho umugwi wigenga, umugwi w'ubuhinga wo kwiga neza ibintu bijanye no gukingira amasoko muri rusangi, hanyuma bace babishira mu ngiro, kuko ivyo bidakozwe twe tubona ko umengo bimwe twari ko turavuga nta kibanza bihabwa. Ikigira kane tubona gikwiye nuko leta yoshiraho umugwi kandi wigenga woshobora gufasha mu kuraba imvo zatumye aya masoko agumasha, kuko kugeza kwino sano nabibabwiye yuko tutaramenya icyatumye amasoko asha, kuko nejo byosubira igihe abarundi bataramenya abantu bakora bino bintu. Rero turasavye leta ishireho umugwi utanga umuco werekane ibibazo byose byagiye biraba. Ica gatanu murabizi neza irishira hamwe ryitwa Ubaka Nation Group rigira gatatu canke kane mubaje kugira ibi byo kubaka. Hatanguye Sino Africa, iryo shira hamwe ryitwa Sino Africa murabizi nako ryari ry'umurundi w'umuambassadeur, yari ambassadeur mu Bushinwa, aje bicisha ku mudamu wiwe abariwe bahereza iryo soko. Mugabo twarabidenoje turavuga yuko ivyo bintu mu byo kuri bitari byo.
haraza ishirahamwe rigira kabiri ry'amabanki, mwarabonye yuko nabone byabataye kuwa amazi. Ubu haje abagira gatatu, nabo bariko baregeranya amafaranga kugira ngo bazogende kubaka. Twebwe rero ikintu dusaba ubu uya nuko mu vy'ukuri biciye muri leta, ntidukeneye ko Fabrice ari azaratubwira ibiriko birakogwa. Burya n'umudandaza, twebwe dukeneye ko leta itubwira ibiriko birakogwa n'ingene biriko birakogwa, n'ukungene mu vy'ukuri ivyo bintu biriko birakogwa ubu uya bitandukanye na Sino Africa, bitandukanye na bijya vy'amabanki. Turonke umuco, abarundi bamenye neza yuko abadandaza bashika 5,000 baburiye ibintu nkaho zisongore ya Bujumbura nabo bogira uruhara. Aha rero twebwe cha dusaba yuko komite ibajejwe ijejwe abahoze badandariza muri nkuru ya Bujumbura boza muri Oricome ku masaha y'akazi kugira ngo dufashanye nabo mu kugira icyo twokwita plaidoyer kugira ngo nabo bagire uruhara bakurikirane haba mu gushiramo imitahe mu rya soko no kuraba ko biriko birakogwa neza, hanyuma kandi no kuzoronka amashop nk'abadandaza. Kuko ndababwiza ukuri, abantu bakorera aho zizongo ya Bujumbura murabizi neza ko benshi baragwaye mu mutwe, abandi baraduga ruguru kurima, abo nabari bafise amatongo kubera ibibazo bagize. Mugabo ntiyigeze haba n'umunota n'umwe ikintu bita suivi psychologique canke intégration kiretse ibi vyakozwe byo kwisoko by'isoko ya Kotemu. Usanga umuntu muremure agiye ariyo usanga umutwe ushaka gukora ku mabati, abantu mengo bari mu gasho, iyo bashushe ubugesera buraduka. Nico gituma mwibuke ko hagiye miliyari 2 n'igice zubatse hajya ahantu. Rero tugaca tuvuga tuti birakwiye by'ukuri yuko abadandaza baburiye ibintu aha hahoze isoko nkuru ya Bujumbura bogira uruhara rudasanzwe mw'ibi bintu biriko birakogwa, kandi kugira ngo baze bararaba ko ibintu biriko birakogwa biciye mu muco. Nico gituma rero tubateye akamo baze muri Oricome, komite yabo barongoye, tuvugane twumvikane ukungene twogira suivi kugira ngo bagiremo umutahe mw'ibi bintu bigomba gukogwa, kandi bakurikirane gukogwa neza. Ikigira gatatu bazoronkemwo ibibanza nk'abambere, kuko nibaza yuko byoba ari kimwe mu kubahoza. Nukuri twagomba dutera akamo. Murabona turi mu kintu igihugu cazanye citwa imbonakazoza bita iterambere. Ibi bintu by'iterambere mu bisanzwe ntibishoboka na gatoya tudashize imbere ibyo twokwita le secteur porteur de croissance, tudashize imbere ibintu vyangombwa mu bintu bijanye no guteza imbere ubutunzi. Mu bintu rero vyangombwa bijanye no guteza imbere ubutunzi hariho ubwa mbere umwimbu, kwimbura umwimbu mu gihugu hagati, hakaba kuzana l'importation, donc ibintu dukura mu makungu. Ivyo navyo birafise ukungene bitegeza guca bidandazwa. Aho bidandarizwa haba ahantu hazwi. Iburaya no mu bindi bihugu vya Afrika bikomeye, kandi dufata ibihugu vya Afrika, hari ibintu bita alimentation. Muravyumva? Ibintu bita alimentation biri mu mazu manini yitwa mamol, usanga mu vy'ukuri ibintu byose birangurwa mu makungu nibikorerwa mu gihugu bidandarizwa aho hantu, kandi birorohera na leta gukurikizana ibintu bita amanorme yavyo. Ariko uno munsi wo babaza uti nimutubwire, kanyuma kandi kenshi baragira n'ivyo bita categorisation. Nukuvuga ibidandazo bikeneye bihambaye ibi ubitora, ibindi bitora. Mugabo uno munsi wo babaza uti mbega ibidandazo kana kabuto bitora ngaha ni hehe? Haraho mubona nimona ko ibintu by'akajagari. Umuntu avuye mu mahanga avuga ati ukeneye kukiya ubona ugikura hehe? Cyane cyane ibintu babikwije de norme. Ivyo bintu ntamushobora kubikura. Usanga abantu kuvisa nkuru ya Bujumbura ihiye baciye bigirira amagaleri. Nayo magareri giye kuraba neza, usanga ibindi ko ndavuga vy'amanorme, usanga bidakwiye kandi umuntu nta n'ubikontorora. Ivyo bintu ni danger. Ntushobora guteza imbere igihugu, ntushobora kwiyumvira vision imbono utabanje gufata ivyo bintu twokwita ko ari vyangombwa bitangura. Alimentation yose ahari. Ivyo bintu rero leta
igomba gufata demezire zikwiye kugira ngo iyi mbona kazoza turiko turajamwo mu vy'ukuri tushobore kuyijamwo twumva ko turiko turaja mugabo tugitatona tutabona ibintu turimwo bizotugora ko dushobora gushika kure mu bintu by'ubutunzi. Ivyo rero navyo ngira bishoboke n'ubundi abisubiyemwo abantu bo muri leta hari ibintu bagomba gukora nuko bagira focus baraba gusa ibijanye no gutunganya ibintu by'igihugu. Tukibona mu gihugu abantu bari muri leta badandaza ntabwo bazoronka na gatoya wo kwiyumvira ibintu by'igihugu. Muzogende murabe narabivuze kuri Havyarimana abasoda bose bari barabadandaza, abapolisi bose barabadandaza, muri leta barabadandaza. Aha kwa Mobutu naho ne vyaruko igihe ca Mobutu baradandaza bakagira ibintu bakuye mu minwe abantu bose barorera. N'ubu rero twe turasavye mu vy'ukuri abantu bari muri leta nibagerageze bumve kuvyo tuko turavuga twebwe atari neza yacu ni neza y'abarundi bose. Tushira imbere vy'ukuri ibintu biza imbere bafume babahemba ama miliyoni jo sinzi ingena ngana mugabo ibintu byo kudandaza ibintu byo kuko ntweza ngo ugere umwenye kwiyumvira ivy'igihugu ntibikunda nico gituma ubona nibi bintu tuguma tuvuga ubona ko twese tubona ko ari neza y'igihugu mugabo bibura umuntu umwe bishira mu ngiro kubera usanga abantu benshi bibereye muri affaire. Umuntu wo muri leta rero ntaja muri affaire n'ubundi abisubiyemo aja muri affaire iraba inyungu ya bose aja muri affaire iraba ineza ya benshi atari ukuntu kuri ntibeza ngo bikunde ingene ibintu bimwe bikorwa. Twe twibaza yuko leta y'u Burundi igomba kumenya kugira tuzoshikira imbono kazoza y'igihugu cifashe mu 2040 n'igihugu giteye mu 2060. Mwibuke yuko dusubiye inyuma imyaka 15 n'imyaka n'ubusa gerageza murabe 2010 abari bahari umengo ni hirya yejo hahise ariko mu mwaka 2040 nahone ni nkejo. Nico gituma twebwe dusaba maguru mashasha yuko leta yokora ibishoboka vyose kugira ngo mu vy'ukuri imenye ikizigomba kuza imbere y'ikindi mu bintu byo gutegekanya ibitwa planification no gukora imigambi. Abahinga barerekana ingene bigenda ugomba gushira imbere ku rutonde ibintu bitatu ibintu bihambaye kandi vyihuta. Ivyo nivyo vya mbere ubanza gukora ukamenya uti mu vy'ukuri je muri plan nagize iki kirahambaye kandi kirihuta. Uwo n'umugwi wa mbere ugacugira umugwi wa kabiri uti kirahambaye mugabo nticihuta. Ikigira gatatu ukamenya uti kiya ntigihambaye kandi nticihuta ukabigira gutyo. Ivyo rero bisaba ko wicara ukarezona ukiyumvira kandi le facteur temps ikintu bita umwanya ni ikintu gikomeye cyane mu bintu tuvuze ko turavuga. Urumva niyo mbona twa turavuga iri ku myaka 15 n'imyaka 45. Ivyo bintu rero kugira ngo bishoboke mu Kirundi hari umugani baca ngo burya nguza gutamba neza ngumubona gikenyera. Sinzi ko uyo mugani muzi neza. Nguza gutamba neza umubona gikenyera. Murabona nk'iyi mbono kazoza nukuri niho tukitangura. Hari ivyo no kwita prera twa turavuga tutaramenya nkuno munsi naho tworonka ivyo tudandaza tutagira aho tubishorera. Nariko ndavuga yuko haraho abagura n'abagurisha bahurira mu bintu by'urudandazwa bahurira mu bintu bita amamore niho bahurira. None mu Burundi muravye amamore muravye amasuperimarishe dufise nayahe n'amagariro yufa bashitswe mugende mugira amagenzura murabe ntataniye n'amasoko usanga ya manorme atayahari. Hanyuma bagura baravye ko ivyo bintu by'ibintu ko manorme asonewe mugende mu Buganda mugende muri Kenya mugende mu Rwanda mugende nga muri Tanzania usanga amamore ahari kandi amanorme yose abari respect. Mugabo twebwe usanga ivyo bintu atabihari. Nico gituma cyane cyane nagira sabe ubushikanganje bw'ubudandaje n'amahinguriro buji imbere y'izindi nzego ivyo bintu byose basabe bibeho kuko mbona umengo mu vy'ukuri barasinziriye mu mbabarenda by'ubucyo oya. Narumvise mu bushikanganje bw'inkoragati bariko barabivuga ahandi biraba ivyo gutwara abantu n'ibintu mbona nabo muri bushikanganje bw'inkoragati mugabo bariko barabikora mugana sinigeze mbona sinzi ko ari naravye nabi mugo ntabwo nigeze mbona umuyobozi mukuru w'ubudandaji cyangwa abajejwe transport kuko murazi mwagira ngo hari ikintu bita direction générale des transports. Ivyo rero nivyo bibazo usanga biriho. Twipfuza yuko
mu vy'ukuri umuntu wese icajejwe agikore. Hanyuma kujya babivuze mwibuke ko mukuru w'igihugu yavuze yuko atanze iminsi 100. Twe turiko turafasha kugira ngo twerekane hanyuma tubone responsabilité zumwe n'uwundi. Nibi vy'amasoko rero burya nico kimwe. Nuko umuntu wese agomba gukora akazi kiwe, uvuze ingoma avuze ingoma, uvuze ikembe avuze ikembe, urima rime, mugane tubone hari uri ko arakora ibintu bitari ivyiwe. Rega burya ibibazo bihera ngaho nyene. Bihera ngaho nyene umuntu wese atazi cyo ariko arakora. Niba ndiko ndavuga vy'amanorme cyose bihera ngaho. Rero mu ncamake iki gihugu ni cyacu twese. Mwibuke ingingo ya 39 bwizwa shingiro article 69 de la constitution. Ivuga iti itunga ry'igihugu ni ntakomwa komwa. Uryononye cyangwa uri igiturire ategezwa kubibazwa. Akarine gakurike agace kavuga kati umurundi wese tusitwaye ahamagarwa gukingira itunga ry'igihugu. Iyo ni yarine ya kabiri. Nane mwumva jewe wewe wumva twese tutafise uburenganzira bwo kuraba ko ibintu by'igihugu biriko bigenda neza. Kandi cyo nibwizo shingiro n'amategeko mpuzamakungu Burundi bwashyize bw'ikumu. Rero mu ncamake bane ba mama dutanga uyu mwaka twizere neza yuko ibituvuze bizogira akamaro, kandi kubera twabonye ko mukuru w'igihugu abifisemo ishaka, twizere neza yuko abasanzwe bajuje kubikora kubishira mu ngiro ibi twita les services techniques cyangwa les ministères sectoriels bazoca bagira ico bakoze kugira ngo ibintu bishobore kugira aho bigera. Kuko namankunda kubivuga burya igihugu cy'u Burundi cononekaye cyangwa ibintu bigenze nabi n'uwibaza ko afise hajya nawe birononeka arabona. Nico gituma dufise itegeko ry'uko abarundi bose tugomba kudugira rimwe atanumwe asigaye inyuma. Mugira amahoro, Imana ibahezagira.